المرجعية اليوم تمثل كما كانت وستبقى إن شاء الله تعالى، تمثل النقطة البيضاء والواسعة أيضا في تاريخ العراق. من مزايا مرجعية السيد السيستاني دام ظله أنها لا تركز على الإعلام، تركز على العمل. الأموال التي ما يفضل عندي من أموال، مع أنه مصارفة جدا قليلة، سماحة السيد الخاصة يسلمها إلى المؤسسة لتصرفها على الأيتام. ودائما سماحة السيد يرسل لنا أي هدايا تأتيه يرسلها إلى اليتامى لتصرف عليهم. حقيقة تقدير سماحة السيد إلى الوضع الأمني كان تقديرا كما هو عادته في منتهى الصواب بحمد الله تعالى. لو راجعنا التاريخ منذ زمن الغيبة الكبرى إلى يومنا هذا نجد أن هذا النظام أثبت فاعليته وأثبت إمكانية صموده أمام الحوادث المختلفة. المرجعية أصدرت فتاوى واضحة بحرمة الدم العراقي، بحرمة الدم الإنساني، سواء كان أزيديا، مسيحيا، يهوديا، مسلما، بجميع مذاهبه. فإن مسؤولية التصدي لهم ومقاتلتهم هي مسؤولية الجميع، ولا تختص بطائفة دون أخرى أو بطرف دون آخر. لولا هذه الفتوى واندفاع الناس إلى الاستجابة إلى الفتوى قطعا لكان الوضع الآن لا يحمد عقبه. In Shia Islamic belief, the occultation refers to the period in which the Mahdi, a descendant of the Holy Prophet Muhammad, had disappeared and will one day return to fill the world with justice and peace. It is reported that in his last letter, the Mahdi had written, "Refer to the transmitters of our tradition, for they are my proof unto you, and I am God's proof unto them." Even though the hidden Imam, or leader, is still considered to be the Imam of the time, Shia Muslims believe that in his absence, they must refer to the guidance put forward by the Mahdi and follow those experts in Quran and narrated traditions. فأما كان من الفقهاء صائنا لنفسه مخالفا لهواه مطيعا لأمر مولاه فللعوام أن يقلدوه. هذا الخط الذي اختطه أئمة أهل البيت لأتباعهم في كيفية رجوعهم وكيفية أخذهم لأحكامهم الشرعية وكيفية أداء أعمالهم بما يبرئ ذمتهم بينهم وبين الله سبحانه وتعالى عبر وجود مركزية للفقيه ومحورية للفقيه الجامع للشرائط. Following the specific advice of the Mahdi, the Shia population would now return for direction and guidance to a central system known as the Maraje-E. This system has a number of leading individuals who are regarded to be the representatives of the awaited Mahdi, leading communities on jurisprudential, spiritual, and social issues. Today, a leading figure is known as the Grand Ayatollah.
المرجعية العامة أو المرجعية العليا للشيعة التي تمثلت في الشيخ المفيد، فالسيد المرتضى، فالشيخ الطوسي، فالعلامة الحلي، هذه المرجعية العامة والعليا أصبحت النجف موئلا لها ومهدا لها منذ أكثر من قرن من الزمان. بدأ ذلك لعله بالشيخ صاحب الجواهر، شيخ محمد حسن، صاحب كتاب جواهر الكلام في شرح شرائع الإسلام، الذي يعد أوسع الكتابات الفقهية استدلالا إلى يومنا هذا. ثم انتقلت المرجعية العامة إلى الشيخ الأعظم وهو الشيخ مرتضى الأنصاري، الذي ما زالت الحوزة العلمية إلى يومنا هذا مدينة له بكتابيه، كتاب المكاسب في المعاملات وكتاب الرسائل في علم الأصول، إذ ما زالت الحوزة العلمية إلى الآن لا يكون الرجل مجتهدا حتى يكون صاحب يد في معرفة هذين الكتابين وتنقيح مضامين هذين الكتابين. After the demise of Sheikh Murtada al-Ansari, the Grand Maraje-E was upheld by Syed Muhammad Kazim al-Yazdi. He was famous for his book Al-Arwat al-Withqa, which till today is used as a senior book on jurisprudence. وأيضا عاصره في المرجعية العامة الشيخ صاحب الكفاية، الشيخ الآخند الخراساني. كتابه كتاب الكفاية في علم الأصول كتاب أساسي في الحوزة، لا يمكن لأي طالب في الحوزة أن لا يدرس هذا الكتاب، وأعظم الشروح والتحقيقات في علم الأصول هي على ضوء كتاب كفاية الأصول. ومن بعده أيضا بعد وفاة هذين العلمين العظيمين آلت المرجعية إلى السيد أبو الحسن الأصفهاني، الشيخ أحمد كاشف الغطاء، الشيخ محمد حسين النائيني. أغلب المراجع الذين وصلوا إلى منصب المرجعية هم تلامذة المحقق النائيني، ومنهم السيد الخوئي، ومنهم السيد الحكيم، ومنهم الشيخ حسين الحلي، وكثير من مراجع الطائفة هم تلامذة المحقق النائيني. والمحقق النائيني معروف بأنه له عدة كتب في الفقه والأصول، منها أجود التقريرات كتابه في الأصول بتقرير وقلم تلميذه السيد الخوئي قدس سرهما. وكان معاصرا له السيد أبو الحسن الأصفهاني. طبعا المرجعية العامة كانت للسيد أبو الحسن الأصفهاني. After the demise of these great scholars, the Shia religious authority was led by Ayatollah Syed Mohsin al-Hakim. مرجعية الإمام الحكيم قدس سره امتدت امتداد سريع لجميع أقطار التشيع، واقترنت مرجعيته بالزعامة. المراجع الذين سبقوه ما سوى الشيخ محمد تقي الشيرازي، ما سوى الشيخ محمد حسين كاشف الغطاء، كانت مرجعية دينية، أي كان مجالها الإفتاء. أما بالنسبة للسيد الحكيم قدس سره فهو جمع بين المرجعية والزعامة. السيد الحكيم معروف بكتابه كتاب المستمسك، الذي يعتبر من أفضل الموسوعات الفقهية عمقا ودقة واستدلالا، وما زال كتابا موئلا لأنظار الفقهاء وتأمل الفقهاء ممن عاصره وممن جاء بعده. Ayatollah Mohsin al-Hakim established one of the main libraries in Najaf, which still serves the students of the seminaries of Najaf. It has over 100,000 books and has one of the largest number of manuscripts that are important to Shia theology.
وبعد رحيل الإمام الحكيم انتقلت المرجعية العامة في النجف الأشرف إلى سيدنا وأستاذ أساتذتنا أستاذ الفقهاء والمجتهدين السيد أبو القاسم الخوئي. طبعا السيد أبو القاسم الخوئي عاصرته مرجعيات عظيمة كمرجعية الإمام السيد محمود الشاهرودي، وكانت مرجعية أيضا كبيرة معروفة، وعاصرته أيضا مرجعية الإمام الخميني حيث كان في النجف الأشرف في ذلك الوقت. إلا أن المرجعية العامة والواجهة العامة للتشيع حين رحيل الإمام الحكيم تمثل في الإمام السيد الخوئي قدس سره. السيد الخوئي لا يحتاج إلى بيان، هو أستاذ الفقهاء والمجتهدين. After the demise of Ayatollah Abul Qasim al-Khoi in August 1992, at the age of 92, the Grand Shia Authority was led by Ayatollah Syed Abdul A'la al-Sabzawari, who only assumed the role for under a year. السيد عبد الأعلى السبزواري لم يطل في المرجعية العامة، عاش سنة فقط بعد وفاة السيد الخوئي، ومات شهيدا مسموما كما يؤكده الثقات. بعد رحيل السيد السبزواري قدس سره تسنم المرجعية العامة في النجف الأشرف السيد السيستاني دام ظله، وكان في زمان السيد الخوئي تلميذ من تلامذة السيد الخوئي، وكان رافضا للتصدي للمرجعية في زمان أستاذه، ورافضا لطبع الرسالة، ورافضا للظهور بأي مظهر إعلامي، وهذا دليل على زهده وإعراضه عن الدنيا. ولكن شاءت الأقدار وشاءت حكمة الله أن يتسنم المرجعية العامة بعد رحيل أستاذه الإمام الخوئي، وبعد رحيل المرجع العظيم الإمام السيد السبزواري قدس سره، تسنم المرجعية العامة السيد السيستاني دام ظله الشريف. وفي كل الظروف الصعبة بقي المرجع، خاصة المرجع الأعلى، محافظا على السير النظامي للحوزة العلمية وفي كل العالم. والمنطلق هو النجف الأشرف. لا ننكر مرجعية الحلة، ولا ننكر مرجعية كربلاء، ولا ننكر مرجعية لبنان، ولا ننكر مرجعية قم المقدسة، ولا ننكر مرجعية خراسان، لكن كلها روافد من النبع الأصلي، وهو علي بن أبي طالب، ما مدينة العلم. من هذا الباب بدأت الأنوار تنتشر في الآفاق، وأغلب دراسة إن لم يكن كلهم إلا أفراد أغلب دراستهم في النجف، ومن النجف تخرجوا مجتهدين وعلماء ورجعوا إلى بلدانهم، ممن طبقوا قوله تعالى: فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Today, the system of Maraje-E is led by Grand Ayatollah Syed Ali Al-Hussaini Al-Sistani. Ayatollah Sistani was born in the holy city of Mashhad in August 1930. He was brought up in a distinguished family, renowned for its religious background and heritage. As a student, he had an expansive interest amongst several Islamic disciplines, learning theological and Islamic sciences in great depth from many eminent and well-known scholars. Amongst the many outstanding teachers of Ayatollah al-Sistani was Ayatollah Abul Qasim al-Khoi, who was regarded the most respected jurist of his time. After the demise of Ayatollah al-Khoi in 1992 and the demise of Ayatollah Sabzawari in Najaf, Ayatollah al-Sistani became the leading religious authority of the Shia Islamic world. After the collapse of the Ba'ath regime in Iraq in 2003,
Iraq was now administered under US-led occupation. Grand Ayatollah Sistani played a critical role in this period. He issued a religious ruling stating that the framers of Iraq's constitution had to be elected, not appointed. He also demanded UN involvement in overseeing the election process, whilst also stressing that all Iraqis must take part in the elections and vote. In 2005, tensions were severe and political dispute was growing, leading to a volatile sectarian war. Iraq faced internal fragmentation amongst various groups, resulting in the killing of thousands of innocent civilians and, most notably, the bombing of the holy Shia al-Askari shrines in Samarra in 2006, heightening sectarian violence. It was on a number of occasions that the establishment of the religious authority publicly condemned sectarian division, figureheaded by none other than Grand Ayatollah Al-Sistani. Syed al-Sistani voiced his immediate concerns to the people of Iraq, with the hope to defuse the situation and unite the people of Iraq under one humanitarian and non-denominational banner. The public show of unity behind Ayatollah al-Sistani was a major step in resolving the deadlock over action against the violence sweeping Iraq. العراق دائما في مشاكل سياسية، يعني الاستقرار السياسي في العراق لم يتوفر بشكل واضح بخلاف أكثر بلدان المنطقة. يعني النظام السياسي في العراق عادة فيه صراعات ومشاكل وأخذ ورد، ومرت على العراق فترات قاسية جدا، يعني بحيث حورب فيها جميع المفكرين، جميع العلماء، حتى بعض العلماء تعرض للنفي. طبعا هذه الصورة تعطي أن هناك دور كبير للعلماء بحيث يتعرضون لهذه المضايقات من السلطة، حتى أن بعض الظروف مرات قد استشهد فيها العلماء بسبب مواقفهم الوطنية والحفاظ على البلد. المرجعية في المجال السياسي تكتفي بالتوجيه العام، فلا نرى أن المرجعية تدخل في تفاصيل عمل الدولة أو تفاصيل عمل الوزارات أو تفاصيل عمل العتبات المقدسة مثلا، أو تفاصيل عمل المؤسسات الثقافية أو الخيرية الموجودة في المجتمع، لأن الدخول في التفاصيل يعني أنك تفرض رأيا أو تريد من الناس أن تتعبد بكل كلام وبكل حرف. نؤكد مرة أخرى على ما تقدم في الخطب السابقة. Post 2006, Ayatollah al-Sistani used the platform of Friday sermons from the holy shrine of Imam Hussain in Karbala as a means to deliver advice and guidance to the masses via his two representatives, Sheikh Mehdi al-Karbala'i and Sayyid Ahmed al-Safi. Shia's top cleric would send his most famous fatwa or ruling after the collapse of Mosul and parts of Salahuddin at the hands of Daesh in June 2014. This call urged collective responsibility to defend and uphold the safety and status of Iraq's religious and historical sites, as well as of all Iraqi lives, regardless of faith or background. إن طبيعة المخاطر المحدقة بالعراق وشعبه في الوقت الحاضر تقتضي الدفاع عن هذا الوطن وأهله وأعراض مواطنيه، وهذا الدفاع واجب على المواطنين بالوجوب الكفائي. ومن هنا فإن على المواطنين الذين يتمكنون من حمل السلاح ومقاتلة الإرهابيين دفاعا عن بلدهم وشعبهم ومقدساتهم عليهم التطوع للانخراط في القوات الأمنية لتحقيق هذا الغرض المقدس.
لولا فتوى سماحة السيد في قضية الدفاع الكفائي، لولا فتوى أولا، ولولا استجابة المؤمنين لهذه الفتوى، لكان وضع العراق الآن بحالة أخرى. الشيء الذي نعتز به الآن ولا بد أن يكتب بأحرف من نور أن هذه المرجعية المباركة منة الله سبحانه وتعالى على الشعب العراقي. كان لها أدوار كبيرة في زمن النظام السابق الذي يعرف طبيعة نشاط هذه المرجعية، وما بعد 2003 كلها أدوار مهمة، لكن هذه المسألة واقعا هي كانت القمة في عطاء هذه المرجعية، العطاء الذي لا ينضب، والحفاظ على العراق بالدرجة الأساس وبقية بلدان المنطقة. The Grand Ayatollah's famous call for action led to thousands of men joining the Popular Mobilization Unit, also known as the Hashd al-Shabi, to defend Iraq. طبعا هذه الفتوى المباركة كان واضح الهدف منها أنه نمنع الانهيار الذي حصل بسبب سقوط محافظة الموصل، وفعلا هذا المقدار يعني منع. ثم المرجعية بعد ذلك لم تكتفي بهذه المسألة فقط، وإنما بدأت في كل أسبوع تضخ من المعلومات والتوجيهات وما ينبغي أن يفعل، لا للحفاظ على زخم هذه الفتوى فقط، وإنما لتحديد أيضا مسار طبيعة المجاهدين والأخلاقية التي لا بد أن يتمتعوا بها، وطريقة التعامل مع العدو، بحيث أصبحت هذه وثائق تدرس كيفية التعامل مع العدو المتوحش الذي تعلمون طبيعة تصرفاته عندما كانت. In February 2015, Ayatollah Al-Sistani issued a statement of advice to the fighters on the battlefield, which included 20 important guidelines, the most notable of which is from an authentic tradition narrated by the Holy Prophet. Do not indulge in acts of extremism. Do not disrespect dead corpses. Do not resort to deceit. Do not kill an elder. Do not kill a child. Do not kill a woman. And do not cut down trees unless necessity dictates otherwise, as well as urging the fighters to protect innocent lives. By the majesty of God, the lives of those who do not fight you are sacred, especially the weak among the elderly, the children and the women, even if they were the families of those who fight you. The Grand Ayatollah's statement also called for the protection of Muslims and non-Muslims alike. Never inflict harm on non-Muslims, regardless of their religion and sect. The non-Muslims, who live in predominantly Muslim lands, are under the protection of the Muslims in those lands. Whosoever attacks non-Muslims is a betrayer and traitor. Let no one among you think that there is a solution in oppression which cannot be gained by justice. طبعا أحب أن أنوه لقضية يعني أنا سمعتها من لسان سماحة السيد أطال الله في عمره الشريف، أنه الأمة التي تفقد إرادتها لا يمكن أن تدافع عن نفسها، وكانت هذه الفتوى في الواقع هو إعادة الثقة للأمة، إعادة الإرادة للأمة، وفعلا الأمة استجابت لهذه الإرادة وأصبحت إرادتها قوية جدا، وإن شاء الله تعالى استطاعت أن تدافع عن نفسها وأن إن شاء الله تعالى تنتصر. One way of sustaining the various projects initiated by Ayatollah Sistani is through the means Khums. Millions of dollars are received every month from followers across the globe, fulfilling their duty towards their marja. هذه الحقوق المالية التي يعطيها أتباع أهل البيت إلى الفقيه أعطت للفقيه وللطائفة استقلالية عن الدولة، استقلالية عن السلطان الحاكم في كل زمان ومكان. الاشتغال بالدرس مثلا كأداء بعض الواجبات الحياتية مثلا كتنفيذ الأوامر
وما نأخذه في هذا الكتاب وهو مختصر المعاني. One of the most sizable expenses of the Grand Ayatollah is used on the Hawza, or Islamic Seminary, in Najaf. On average, the Maraje-E pay monthly allowances of approximately $100 to over 20,000 students in the Hawza of Najaf alone. ربما سألي سنة ما قبل ليش ما تكون بديهية معرفة الله يقول لي أمور ثلاث. The Grand Ayatollah Al-Sistani has established 3 schools in Najaf for young students from Iraq and from across the world. أنا فوزي أغوث فيرمانشاه. أتيت من أندونيسيا إلى النجف لأجل طلب العلم. The 3 schools are known as Al-Balaghi, Najm Al-Aimma and Al-Alawi schools. Al-Balaghi school is located on the west side of Al-Sur Street, 3 minutes away from the holy shrine of Imam Ali, and accommodates over 50 students. A 4th school is in the process of construction and will be named after the famous Shia researcher Sheikh Hussein Al-Hilli. أنا الشيخ محمد عبد الزهرة، تقريبا قبل 3 سنوات أتيت من مشهد في إيران. أتيت إلى النجف للدراسة. قال لي أحد الفضلاء أكو خصوصية في النجف الأشرف أن ماكو شعور بالغربة بجوار أمير المؤمنين عليه السلام. إذا ذهبتم إلى النجف الأشرف فاطلبوا العلم من أمير المؤمنين بمجاورتكم لأمير المؤمنين. فاخترنا هذه الحاضنة العلمية للتشيع ببركة الوجود الطاهر لأمير المؤمنين سلام الله عليه، وما كان من جهد واجتهاد من علماء هذه البلاد الطيبة. هذه المدرسة اللي هي طبعا أحد أسباب وجودنا بها أنه كونها تحظى برعاية المرجع الأعلى، وهذا طبعا إلى فد اطمئنان تام في القلب واحد أنه يكون في كنف فد أيادي أمينة جدا. Al-Alawi School is the newest of the 3 institutions and opened in April 2016. The school is located outside downtown Najaf and accommodates over 500 students, equipped with the necessary facilities to allow students to progress in their studies. The Najm Al-Aimma school is situated on the east side of Al-Sur Street, 1 kilometer away from the holy shrine of Imam Ali alayhi salam, and accommodates over 130 students ranging from the ages of 16 to 30. فكل شيعي هو له دور في نشأة هذه الحوزات، في استمرارية هذه الحوزات، في تطوير هذه الحوزات، في إنشاء هذه المدارس الدينية في كل مكان، دوره من خلال ما يعطيه من هذه الحقوق الشرعية. إلى الجملة التي بعدها The Najm Al-Aimma school implements various regulations to ensure performance of the highest caliber from its students. Rules varying from timetabling to uniform, class etiquette and social behaviour inside and outside the classroom. As well as the schools themselves, which host altogether over 700 young students, the Maraje-E have recently completed the building of 300 student homes for senior students to reside in, which will later be expanded to nearly 1,000 student homes. A house would be given to the student for 5 years, free of rent, to subsidise his cost of living while he studies in Najaf. Ayatollah Al-Sistani is an avid believer in investing for future generations. By funding thousands of students, the establishment feel vibrancy amongst youth and academia will keep the foundations of the faith alive and stable. الدور الثاني من أدوار المرجعية هو دور إيصال الدين إلى العقول والقلوب، يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة.
وانطلاقا من آية أخرى وهي قوله عز وجل: فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. تقوم المرجعية ببث المعتمدين. The Maraje-E use the system of Wikala, the representatives of the Grand Ayatollah. As well as the Wikala system, the Maraje-E have also introduced a new system which works with Mu'tamideen, or consultants, who usually are youth trusted from the office of the Grand Ayatollah, striving to put forward and resolve the most pressing issues facing their own communities. The Mu'tamideen are also sent during seasonal periods to assess the needs of different factions within the Shia world. من هنا اتجهت المرجعية في هذا الظرف بالذات، أي ظرف ما بعد سقوط حكم صدام، إلى نصب المعتمدين. والمقصود بالمعتمدين هم مجموعة من الشباب من طلاب الحوزة، بحيث يكون في كل منطقة مجموعة، لا واحد، مجموعة من الشباب الذين هم من طلاب الحوزة الدينية. Another focus of Ayatollah Al-Sistani's work is on local relief and philanthropy. The Ayatollah has established the Al-Ain Social Care Foundation across Iraq, working for the welfare and support of poverty-stricken orphans and widows. The foundation was established in 2005 to document all orphans and families of the victims of terrorism, and later in 2006 to provide them with sponsorship and care. These vulnerable people have lost their breadwinner, either due to the battle against Daesh or through sectarian killings. Al-Ain was set up under the guidance of Ayatollah Al-Sistani and continues to receive his blessings and authorization to receive religious dues to spend on the orphans. Al-Ain's UK chapter was registered as a charity in the UK in 2013 to work in collaboration with Al-Ain's Iraq chapter. As of January 2016, around 34,000 orphans have been registered with the charity, and currently 30,000 orphans are receiving support. في الحقيقة بدأت المؤسسة في أوائل نشاطها بإرشاد وتوجيه من المرجع الديني الأعلى آية الله العظمى السيد علي الحسيني السيستاني مد ظله الشريف، وهذا الكلام في سنة 2005 ميلادي. Al-Ain Foundation pay over $3 million monthly to support the well-being of orphans and widows. In addition to monthly financial allowances, the orphans receive medical care, educational support, psychological rehabilitation, recreational activities, and other programs tailored to their needs. The foundation funds $50,000 worth of medical surgical operations per month to improve the lives of hundreds of individuals. رعاية اليتامى والنازحين تحظى بالأهمية الكبرى لدى سماحة السيد، وهو يعتني بهذا الأمر جدا، ولذا لا نجد مناسبة إلا وتكلم سماحة السيد معنا حول هذا الموضوع والاهتمام بهم. إكمال للكفالة ورعاية الأيتام اللي تتولاها المؤسسة، المؤسسة لا تكفل فقط الجانب المادي للأيتام والأرامل، بل على نفس الأهمية موضوع الجانب الصحي والنفسي للأيتام. ويؤكد دائما أن ليس الجانب المال فقط، بل لابد من الرعاية التثقيف، الرعاية النفسية، الرعاية التربوية، الرعاية التعليمية، كل هذه بتوجيهات منه مد ظله الشريف. وفعلا الآن المؤسسة لها أقسام متعددة في هذه الخدمات. لدينا قسم التأهيل والإرشاد النفسي، وهو فعلا مشروع بدأ بجهود الخيرين
ممن تعاون معنا من أخوة في بريطانيا، وكذلك بالأخوة فريق الموجود في داخل المؤسسة. Al-Ain Foundation has direct ijaza, which signifies written permission from Ayatollah Al-Sistani to receive religious dues, including Khums, to spend on the orphans. The charity has also designed special Sadaqah charity boxes to collect funds to be spent on the orphans registered with the charity. Money placed in these boxes is considered by Grand Ayatollah Al-Sistani to have been received on behalf of the needy orphans due to his general guardianship over them. كما في عبارات التي يسمعها منها كثير منه كثير من المتبرعين، أن الأموال التي ما يفضل عندي من أموال، مع أنه مصارفة جدا قليلة سماحة السيد الخاصة، يسلمها إلى المؤسسة لتصرفها على الأيتام. ودائما سماحة السيد يرسل لنا أي هدايا تأتيه يرسلها إلى اليتامى لتصرف عليهم. بعض الأيتام اللي تركوا دراسة المؤسسة تبنت الموضوع، الوالد اللي وفر هذا اليتيم من تركه للدراسة تعهدت المؤسسة أنه توفيره، ولكن كم عائلة المؤسسة تستطيع أن تعيل، كم يتيم تستطيع المؤسسة أن تقدم له المساعدة بهذا الكم وهذا العدد الهائل من الأيتام. وكذلك بالنسبة إلى الرعاية أن تكون كما في عبارة سماحة السيد، كل هذا لابد أن يترجم ويكون مستمدا من الإمام صلوات الله وسلامه عليه عجل الله فرجه الشريف. لابد أن يفهم هؤلاء اليتامى أن الإمام يرعاهم، أن الإمام يهتم بهم، ونحن فعلا في كل الخطوات نبين لهم ذلك أنهم تحت رعاية الإمام صلوات الله وسلامه عليه. وإحدى الأمور النشاطات التي بادرت بها المؤسسة ولا توجد لا يوجد لها نظير من بين بقية المؤسسات هو افتتاح قسم خاص بالمعرض، نسميه المعرض. اليتيم بنفسه يتجول في أروقته ليختار له ما يناسبه من الملابس من الألعاب، وهذا أيضا بجهود مكاتبنا في خارج العراق. Over 1.6 million Iraqis have been internally displaced since June 2014. Al-Ain Foundation has provided support to 25,000 displaced families so far. Thousands more families are still in desperate need of food, water, clothing and shelter. Grand Ayatollah Al-Sistani's latest project is the building of homes for the displaced people outside the holy city of Najaf. المؤسسة فعلا بتوجيه من سماحة السيد، بمجرد أن دخلوا العصابات الإجرامية داعش إلى الموصل وهجروا من أهالي تل عفر الكثير من الأعداد والعوائل، بادرت المؤسسة إلى تسليم رواتب لليتامى المسجلين في فرع تل عفر عندما كانوا، أعطتهم ضعف الراتب من أجل أن يستطيعوا الوصول إلى بر الأمان، إلى المناطق المناسبة. ثم بعد ذلك توجهت إلى النازحين، والآن لدينا فعلا 25,000 عائلة من عوائل النازحين مسجلة لدى المؤسسة وتستلم راتب شهري منها. فتح باب المساعدات للاجئين والمنكوبين سواء كانوا أزيديين أو مسيحيين أو سنة أو شيعة، فإن الجميع تقدم له المساعدة، وإن الجميع تفتح له الأبواب إذا كان لاجئا محروما، مع غض النظر عن دينه، مع غض النظر عن مذهبه. One of the most important concerns of Grand Ayatollah Al-Sistani is that all communities receive support, no matter what faith or sect they follow. The Ayatollah believes in a non-discriminatory policy, allowing all needy individuals to benefit from the services provided. المؤسسة لا تفرق في رعايتها بين طائفة وأخرى، كما ترعى أتباع أهل البيت ترعى أيضا غيرهم، كما ترعى المسلمين
ترعى أيضا غير المسلمين، وذلك بتوجيه من سماحة السيد بهذا الموضوع. الحمد لله لدينا من غير الشيعة، سواء كانوا من إخواننا من السنة أو من المسيح أو من الإيزيديين، من تشملهم رعاية المؤسسة أيضا، سواء كانوا في ضمن اليتامى أو النازحين، وهذا بمبلغ مخصص من سماحة السيد لهذا الشأن. مركز التدريب المهني فيه 3 محاور أساسية من خلال دراستنا لواقعهم في العراق. المحور الأول هو التدريب على مهنة يمكن أن تكون مكسب لهم في الحياة. المحور الثاني محور أخلاق العمل، لأن قد تجده لديه مهنة ولكن لا يستطيع أن يعمل لأنه لا يمتلك أخلاق العمل ولم يتدرب على الأسلوب الصحيح في التعامل في داخل السوق وأمثاله، وهذا سوف يكون حتى بالاستعانة ببعض المتطوعين الذين ينزلون هؤلاء اليتامى أو الأطفال، أو ما نسميهم طبعا ليسوا أطفال، فتية، ينزلون إلى مواقع العمل المناسبة لهم ويتعلموا عليها. الأمر الثالث هو التثقيف، يحتاجون إلى ثقافة عامة، من ضمن هذه الثقافة العامة هو الدين والأخلاق الدينية. As well as the Najaf office of Grand Ayatollah Syed Ali Al-Sistani, there are many other offices around the world that cater for the needs of the Shia community wherever they may be. Some centres are found in Pakistan, India, and parts of the Far East, as well as in Europe and parts of North America. One of the main offices outside of Najaf is that in the holy city of Khums in Iran. The office is managed by one of the main representatives of Grand Ayatollah Al-Sistani outside of Iraq, Syed Jawad Shahristani. هناك مشاريع ضخمة وكثيرة تابعة إلى مكتب آية الله العظمى السيد السيستاني حفظه الله. نقدر احنا نختصرها ب3 محاور. المحور الأول هو محور الخدمات، يعني هناك مشاريع خدمية وهناك مشاريع ثقافية ومشاريع صحية. Similar to the student houses in Najaf, the Hawza of Khums also has homes catering for students in the city. In Iran, there are over 1,000 homes for Hawza students, which are also given free for a period of up to 5 years, depending on the progress of their studies. The office of Grand Ayatollah Al-Sistani in Khums is one of the most active around the world. Here we find the office operating as a multifunctional focal point for the various activities and responsibilities to take place. There are various divisions within this centre, each is handled with intense care and management. The primary branch within the office focuses on handling thousands of questions which are sent in from followers of the Ayatollah around the world. There are a number of full-time, multilingual specialists in jurisprudence who communicate with followers via email or phone, as well as consultants who manage dispute resolution in person. The scholars in this department are all well equipped with knowledge of the Risala, legal rulings of the Ayatollah. On average, 800 calls and up to 400 emails are answered on a daily basis. Other branches within the office focus on the collection of lawful financial dues and donations, which are both transferred internationally as well as in-hand donations. This is a very intricate task, which relies on the skill of 6 full-time experts in accounts and finance. Donations sent in allow the donor to determine where he would wish funds to be allocated or spent. Funds are also provided to the local population in need of financial support in the Ayatollah's office. This can include marital, medical,
or other essential living allowances. The office also appropriates monthly students' allowance, managing expenses of students, as well as the development of seminary facilities. 55,000 students are funded by the office in Qom, as well as sponsoring over 300 Islamic schools outside of Qom. Syed Jawad Shahristani manages over 50 projects in Iran itself. Some of these include specialized libraries, exploring the sciences of Hadith and Sunnah, as well as Quran, Fiqh, and theology. Each of these libraries hold an average of 50,000 books in various languages. Another project includes the renowned Manuscript Center in Qom, which works to collect historical literature, artifacts, and papers within Shia Islamic history. Similar to this is the Imam Ali Center, which focuses on translation of Arabic and Persian Islamic writings into foreign languages, which are then distributed free of charge to communities around the world. The latest project is the Medical Research Center, which allows both specialists in Islamic medicine and modern-day researchers and medical doctors to work together to develop solutions for some of the most complex issues within healthcare. The Ahlulbayt Center hosts and manages many distinguished Shia Islamic websites online in over 20 different languages, including alshia.org and several Quran and Nahjul Balagha sites. Grand Ayatollah Al-Sistani also takes great care in welcoming new Muslims into community and faith, as well as providing those who take a keen interest in the religion with adequate and accurate information and support. There are 2 hospitals run by Ayatollah Al-Sistani in the city of Qom. Both provide free medical healthcare services to those with financial difficulties. The Imam As-Sadiq Clinic opened 8 years ago in Qom, catering for those with most medical conditions. It has a special emergency room and also specializes in pediatrics. The clinic has 50 full-time doctors and 100 nurses, welcoming patients during all hours of the day. The Jawad Al-Aimma Eye Clinic was opened 12 years ago and is also a charitable organization. The center has 23 full-time doctors and 40 nurses. Recently, the clinic began offering all surgical procedures, including laser surgery and eye transplant operations. The clinic provides care for over 300 patients on a daily basis and conducts 1,000 eye operations every month. هناك عندنا مستوصف الإمام الصادق عليه السلام خاص للمحرومين والمستضعفين في منطقة نيروغا، هذا لمختلف الأمراض. هذا المستوصف علاج لمختلف الأمراض، وهناك الحمد لله مجهز بأجهزة حديثة أيضا من السونوغرافي، من السونار، ومن قضايا التخصصية الموجودة في خصوص الأعصاب وفي خصوص القلب، وأيضا بعض الأمراض الموجودة بدون مقابل للمحرومين كلهم. The Shia Learning Disability Center is the first of its kind across the Shia world, being able to provide crucial services for those with impediments restricting their ability to progress in learning. The services provided by the center specialize in braille reading, audiobooks, mental and psychological care.
Over 35 members of staff work within the centre, receiving over 100 daily requests for help. اولین مؤسسه‌ای که در زمینه فرهنگسازی یعنی صناعت و ثقافه در زمینه معلولین در جهان شیعه تأسیس شده. یعنی هدف اینه که ما بتونیم معلولین رو ذهنیت فرهنگ بهشون بدیم. Astrological and astronomical research represents one of the world's most advanced industries. Ayatollah Al-Sistani feels that technological advancement is critical, and being able to accurately understand the basis to make precise decisions is significant to his work. The Ayatollah has instituted a research centre to be established for the Shias to keep up with this growing science. Being able to connect to the youth from within a household is an important element of the work conducted by Ayatollah Al-Sistani's office. Okay, after that comment, okay? Yeah, let's go. Hudud TV is an international broadcast channel catering for the children of the community, inspiring them to learn more of their faith, and it broadcasts in 3 different languages. Well, I'm listening. How do I explain? It's very important. I have to babysit for my mom. Yeah. Right? So, well, everything I do. To serve the needs of the Shia community, the Grand Shia Authority has offices around the world. These include the Imam Organization in the United States, Al-Turath Foundation in Germany, Al-Muntadhar in Sweden, and the Imam Ali Foundation in the UK, all managed by Syed Murtaza al-Kashmiri, one of the representatives of Ayatollah Sistani. فهناك مؤسسات تنتمي لهذه المرجعية المباركة في دول الغرب، في أوروبا، في السويد، في بلجيكا، في هولندا، في بريطانيا، في دنمارك، في أمريكا، في عدة ولايات في أمريكا، في كندا، أيضا في المناطق الشرقية من باكستان، هند، أذربيجان، في استراليا أيضا هناك مراكز، والهدف منها أن يصل صوت الدين ويصل صوت الفكر الديني إلى المسلمين في مختلف مناطق تواجدهم من الأرض شرقا أو غربا. These are just some of the examples of the excellent work carried out by Ayatollah Al-Sistani's representatives. His vision of facilitating for all demographics in society comes to fruition with the collective establishment of his projects. فالفقيه حينئذ لديه سلسلة من الأولويات في الصرف، لديه فقراء المسلمين، لديه إدارة الحوزات، لديه إدارة المدارس الدينية، لديه إدارة شؤون الأمة في كل ما تحتاجه في كل منطقة. هناك حاجة إلى أمور كثيرة لا تقوم بها الدولة، ولا يكون هناك حاجة إلى أتباع أهل البيت، وأتباع هذا المذهب يحتاجون إلى أمور معينة، يحتاجون إلى طباعة كتب، يحتاجون إلى طباعة قرآن، يحتاجون إلى طباعة كتب أدعية، يحتاجون إلى أمور كثيرة في مستلزم حياتهم من حياتهم الدينية والعقائدية. حينئذ يستجيز من الفقيه يعطي إجازة في صرف هذه الأموال في هذا الأمر أو في هذا الأمر أو هذا الأمر أو هذا الأمر. In recognition of the extraordinary role he has played in Iraq post-2003, various publications, including the New York Times, have suggested that Ayatollah Al-Sistani should be considered for the Nobel Peace Prize. Ayatollah Al-Sistani's greatest legacy is that of pioneering equality amongst humanity.
the Ayatollah does not distinguish between people by faith or background. Rather, he is a leader envisaging a humanistic society which neither discriminates nor differentiates. It is evident that the Ayatollah is inspired by the eloquent words of Imam Ali ibn Abi Talib, who had once said, "A man is either your brother in faith or equal in humanity."